Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain ókkol, odinná uggúa arusur fua loiyóre aññí hotá hoilam diya, aññí uggúa rekod gorí tulilam diya. E fua híte yala ar uggúa ki sail gúrar hoi no fari, ekdá kol gorédde, thiañgún no diba néki, thiañgún no diba néki gorér. Kol mari mari thiañgún no diba néki gorér. Toi aññí kol hári di félai. Mani íte añáttun awaz yían loi rekod gorí, híte kessú bídiyo banaiyóre social midiyar modde sári dibolla, héndilla kessú goittó saádde fán laken, blackmail goittó saádde fán laken. Íte añáttu kiyór thiañ fadde? Thiañgún no diba néki, thiañgún no diba néki gorér. Toi ehón hítar loiyóre, íte ehóno kol maijjé, hítar loiyóre aró motto ki hoitó saádde yían beggúne fúniyum. Aññí háliga fúnite añáttu gom no lager kiyólla, íte añár awaz ínoré rekod goríbo, ar dhákottu tulíbo, toi añár folowar zetará asé hítara ói buli tháribo. Etolla aññí dairek tuáñráre laif daháibolla híte ki hoóde yían, ítar moksód ki de yían añára beggúne fúañti saiyum. Halo? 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 Há, ji bái. Sózzo thiañ? Ó. Tuáñr nam ki nam bái? Tuñí honnúa? Tuñí añáttu thiañ, tuñí añáttu kiyór thiañ faiba de? Mara félai de niki ar abar? Hé? Kiyór thiañ faiba de bái? Mute di félai. Mute, mute gorí félai. Soya, mute gorí félai. Kol. Añáre zaladde bái, arusur fuainde añáre zaladde. Ek dinor mazé homoto homoto kol goró, mane hoto zone kol goró hoi faro né? Añáre beci zaladde, beci hoirani gorédde arusur fuainde añáre. Buzón niya? Añáre domki der, añáre galali gorér. Buzón niya? Aññí ki goijjí de taráre? Aññí hókkan tulí goijjí de yíanor mazé añáre galali gorédde. Soya. Añáttu thiañ magedde bóli ítara yala. Íte añáttu kiyór thiañ faibo de? Íte añáttu kiyór thiañ faibo de? Aññí kol ar motto hári di félaiyum. Íte mute di félai dibo, mute. Keén gorédde hone hobo? Aññí to buzí no farir, íta sail ibá ki sail? Hári di félar. Ó, inor okat eddúr. Arusur fua, ítar okat eddúr ya. Dekón niya? Keén goittám aññí? Aññí ar no farir de, lombor dahá félai di. Beci zaladde añáre. Sesse kol marat táke de, sesse kol marat táke de. Kol mari mari e thiañ magedde añáttun. Aññí íte añár loi héndilla hoirani gorér bóli aññí hítar babote bídiyo banaiyí. Ótode híte añáttun hon hísabot thiañ fagedde hone hobo, hondilla thiañ fadde hone hobo. Íte sesse thiañ magat tákedde, thiañ magat tákedde. Buzón niya? Aññí arusur dhaidhór ókkolóre insáf didde yían. Tuáñrar maincé añáttu kiyór thiañ fadde? Kiyólla añáttu thiañ magedde? Añáre kiyólla hoirani gorédde? Buzón niya? Úciyar, añáre no laijjó. Tuáñra añáre norom gorí no faribá. Buzón né? Aññí hálotore hondilla saidde. Aññí ki bollok di no farir né? Di farir. Aññí hálot keén goittó saádde? Ítarar geim ki de? Ín dóridde. Ki goittó saádde? Tuáñra zeto goríba, tuáñrar hosara hórkot ín aññí neçor mazé dhaliyum. Beggúnoré zanai diyum. Buzón né? Há, aññí hosara hín bar kúli aníbolla saidde. Aññí tuáñrar hosara hín bar kúli aníbolla saidde. Aññí sailé bollok uggúa mari dilé, añáre ki gorí faribí? Zeto arus aiyós bollok mari dilé aññí ki óigiyoi to? Óigiyoi to? Tarfore yó tuáñrar hosara hín aññí hútai bair gorí de. Añáre héndilla eskara no thaijjó. Buzón né? Añáre héndilla eskara no thaijjó. WY háiya manúic no añára. Añárar demake bála gorí ham goré. Ar usur fuaindóre hoóidde, zeto zone añáre kol gorór, ocánti gorór, kessú gorí no faribá tuáñra. Buzón né? Kessú gorí no faribá. Zeto laribá, eto uçí aibó. Añár hañsé bicí information asé, aññí aijjó no tulídde. Aijjó aññí zedún information asé, beggún no tulí. Aró bicí uçí aibó. Yián no dórer. Ínan loi, ínan loi bóñtai goródde no. Ettún fán kol mari mari añáre, ya, ite zaladde. Beínna yó hom moto kol maijjé, ya yó marer, gota haille yó añáre hóirani gorédde. Kintu hítarar hosora hín baáre zargói de hín ítara hoi no fare. Buzón né? Ar zone gail diyé, aññí baár gula accílam de tolla rekod gorí no fari de. Ar zone gail diyé añáre. Dhari buro ara gail dito. Aññí háli maincóre gail no di bái, gail diyóre adot yián no banai. Añáttu asé ekzonoré gail diyum, duizonoré gail diyum. Héndilla gail di diyóre adot ekkán boni zaibói goi, aññí yiánoré dhorai. Toi añáre saádde izzotdar follower ókkol, añár baf báiyain ókkol, toi ítara yó fosón no goríbo, aññí hoi fari. Yiánolla aññí ítara, añár zubanottún aññí gail no niyalai. Aññí maincólla hotá loiyóre hoi, gail loiyóre no. Añára maincé gail dile, añára gailottún aró dhoóñr sai hotá loi mari fari. Allaye añáráre demak héndilla diyé. Buzón né? Toi iín ar usur fuainde fúni faille bála óibo goi. Uzu ói zogói, uzu ói zogói. Hotodin behañ táiba? Behañ eto bicí no solé. Behañ eto bicí no solé. Galoré buga gorí baade añáre voice diyé dé soóiya. Galoré buga gorí óre diyé dé. Fúni soóiya voice. Ikká ar motto fúnaiya. Tiañ fatte bóle añáttun ar usur fuainde tiañ fatte. Hotá bodda bodda aibó no, endilla mazé. Tarfore aññí no hoiyum hotá bodda bodda. Toi añár video iín tuáñra ar usur member ókkole saiyó. Tuáñrar ar usur wendeng ókkol member ókkole endilla hosara ham iín gorédde híin tuáñra ruki faro no só. Iín tuáñrar zimma, tuáñrar image hóraf ór. Aññí nam har loir, ar usur nam loir. Yián ar usur image hóraf ór. Buzón né? Ar usur image. Uggúa organization ottún, uggúa individual or image borbad zon ottún aró fura organization or image borbad zon yián bicí hóraf. Tuáñra yián buzíba buli acá gorír. Tóile acá gorír buzí faijjó. Assalamu alaikum.